perbahanenndu maba keselamaten. Kenca ibaba Tuhan kita mulih ku Jerusalem, bali kita ras kalak si ernipi. Andiko sekal siakap riahna, tawa kal kita. Kuberitaken perbahanenndu, Tuhan, perbahanenndu maba keselamaten. E maka bangsa-bangsa si deban meritaken kita nina, "Dibata ngelakoken perbahanen si mbelin man bana." Tuhan, ilakoken Tuhan perbahanen si mbelin man banta. Oke, ref baru ayat yang kedua. Ref ayat yang kedua ya, Dek. Tuhan. Oke, dua. Oke. Kuberitaken perbahanenndu, Tuhan, perbahanenndu maba keselamaten. E maka bangsa-bangsa si deban meritaken kita nina, "Dibata ngelakoken perbahanen si mbelin man bana." Tuhu ilakoken Tuhan perbahanen si mbelin man banta. Sekal ateta melemna. Kuberitaken perbahanenndu, Tuhan, perbahanenndu maba keselamaten. O Tuhan, baba kami mulih ku Oke. Ref ya, Ster? Ref ayat ketiga. Oke, dua. Oke. Mulai ref. Kuberitaken perbahanenndu, Tuhan, perbahanenndu maba keselamaten. O Tuhan, baba kami mulih ku negeri kami. Deskenlah udan si maler i bas baluren lau si enggo kera. Bahan maka kalak si merdang ningenna tangis, banci rani alu ersurak. itemani kam, janah tendindu pe itemani Tuhan. Enda me Berita Si Meriah rikutken Lukas. Imuliaken me Tuhan. Tiberius enggo 15 tahun jadi kepala pemerintahen Roma. Tupung si e, Pontius Pilatus jadi gubernur i Judea, Herodes raja i Galilea, janah sangana Pilipus jadi raja i daerah Iturea ras Trakonitis. Lisanius jadi raja i Abilene, janah Anas ras Kayapas jadi imam si mbelin. Tupung e reh kata Dibata man Johanes anak Sakaria i taneh si mesawa. E maka isiari Johanes kerina daerah aluren Lau Jordan. Iberitakenna berita i bas Dibata nari nina, "Jeralah i bas dosa-dosandu nari, tandana kam jera, kam arus iperdiken, gelah dosandu ialemi Dibata." Bagi enggo isuratken Nabi Jesaya i bas kitabna, lit sekalak si erlebuh i taneh si mesawa nari, "Pesikap dalan Tuhan, pepinter dalanNa." Kelbung-kelbung arus itambusi, uruk-uruk ras deleng-deleng arus ipekendit. Dalan si meluk-eluk arus ipepinter, janah si erlubang-lubang iperata. Kerina pagi manusia ngidah keselamaten si reh i bas Dibata nari. Bagenda me kata Tuhan. Pujin man baNdu, O Kristus. Jeralah i bas dosa-dosandu nari, tandana kam enggo jera, kam arus iperidiken, gelah dosa-dosandu ialemi Dibata. Nande bapa, turang ras teman senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, i bas kegeluhenta si tep-tep wari, mekatep kita arus nentuken pilihen. Bagi kita bas persimpangan dalan, ku kemuhen ntah ku kawes. Umpamana, nggeluh bas kebenaren ntah nggeluh bas kinilabujuren, nggeluh bas terang ntah nggeluh bas kegelapen, nggeluh bas dame ntah nggeluh bas perubaten bage pe perjenilen. Ngikuti pertoton ku gereja bas wari Minggu, ntah ndahi dahin si deban. I bas pilihen-pilihen si bagenda rupana, kita arus buat sada keputusen si tangkas. Nggeluh bas kinibenaran ras dame, tentuna jadi pengarapen man kerina manusia. Kita ngarapken gelah penangapi dame ras mejuah-juah. Tapi lit ka nge reh pengaruh-pengaruh si erbanca kita pedauh bana bas dame e nari. Sura-sura kula banci njemba-jemba kita ku bas sada perbahanen perubaten ras perjenilen. Mabai kita rukur si la mehuli man turang dingen senina. Ateta min ngenanami kegeluhen si bujur ras terang, tapi mbelin pengaruh doni enda erbanca kita mombak janah ndauh bas kegeluhen si bujur ras si terang. Erpadan kita lako erminggu bage pe perpulungen alu tutus. Tapi kinimalasen mabai kita ndahiken dahin si deban. Ersura-sura kita ngelakoken si mehuli bas kegeluhen, tapi pengaruh-pengaruh doni erbanca kita merhaken ngelakoken si la payo ras si la metunggung i lebe Dibata. Guna ketunggungen i bas Dibata, ate bapa turang senina, erlebuh me enda Johanes Peridiken man banta kerinana. Jera i bas dosa-dosa nari. Tandana kam enggo jera, kam arus iperidiken, gelah dosa-dosandu ialemi Dibata. Nande bapa, turang ras teman senina, kita memang kerina enggo iperidiken. Janah enda me tanda kejeranta sekalak-sekalak. Arah peridin e dosa-dosanta ialemi Dibata. Janah kita enggo iakap jadi anak-anak Dibata. Kenca si kerina ngolihi si dalani kegeluhenta ku tengah-tengah doni enda. Kita memang tading janah nggeluh bas doni enda. Sisadari, sanga kita ndalani kegeluhen e, mekatep denga nge kegeluhenta la metunggung ras Dibata. Mombak kita bas doni enda, janah dauh i bas peraten Dibata. I bas minggu Advent si peduaken enda, ipersingeti mulihi man banta kerna kegeluhenta metunggung ngalo-ngalo kereh Tuhan i bas wari Natal si nandangi enda. Persikapenta melala kal. Uga kita ngerayaken Natal i bas situasi COVID-19 enda? Uga carana? Kai si ban? Mungkin ras si deban, si deban. Kerina enda tanda persadan ras tanda kinitekenta man Jesus si reh tengah-tengahta ku doni enda. Lebih asa si e, tentu tambah agana kita i lebe-lebe Dibata, adi kita erban persikapen pertendin, persikapen kiniteken. Banci kita sekalak-sekalak ertakel. Enggo me kita erdalan ras Dibata bas kegeluhenta si tep-tep wari. Enggo me Dibata si negu-negu kita. Enggo me Dibata si ngkuasai perukuren, pengerana, ras perbahanta. Melala denga kepe uruk-uruk ras deleng kinigombangen si mabai kita ndauh ras Dibata, bage pe ndauh ras sampe-sampe kita manusia. Kinigombangen e tuhu erbanca kita la pengurus man Dibata, janah erkiteken si teridah kinitekenta pe mauji. Melala denga keleng si la adil, la pantas bas kegeluhenta. Erbahanca turang seninanta la sihargai. Melala denga elo-elo kinilabujurenta, erbahanca perkade-kadenta kerina mencina. Janah banci jadi perjiliren bagi turang. Mari dage sikuri kegeluhenta, janah sipepintar dalan ku Dibata alu perbahanen-perbahanen si mehuli i tengah-tengah lingkungen, i tengah-tengah stasi, paroki, bage pe i tengah-tengah masyarakatta. E me kap perbahanen kekelengen man sampe-sampe manusia. E me kap mereken si lit guna nampati turang dingen seninanta. Terlebih-lebih kalak si mesera ras musil, kalak sakit ras kurang iperdiateken. Tole, situasi si bagenda, ipindo man banta gelah kita pang erban pilihen si bujur ras benar, si erbanca kegeluhen metunggung i lebe-lebenta. Enda me persikapen kiniteken nandangi Tuhan Yesus, si reh janah si ringan i tengah-tengahta. Mera-mera ersinalsal terang kegeluhenta, janah sigejapken dame ras kemalemen i bas Dibata. Arah si e, bali ras Johanes Peridiken, kita pe enggo jadi dalan man turang dingen senina.